Hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal pă, bơyan Paskha. Tơlơi pơđok Yôhan 14, mơ̆ng glông 7 truh pơ 14. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mông anai ƀing gih thâo Ñu hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, anŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu tui gưt ôh Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Hơdôm hiăp Kâo laĭ laih kơ gih, ƀu djơ̆ mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Ama yơh Pô dŏ amăng Kâo mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo, Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Plă ƀu tui anŭn, đaŏ gưt bĕ yua kơ hơdôm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, hơdôm bruă Kâo ngă ñu amra ngă mơ̆n. Hăng ñu amra ngă hơdôm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua kơ Kâo nao pơ Ama, hăng hơgĕt gih rơkâo mơ̆ng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi. Đah mơ̆ Ama dưi ư-ang kơ Ană. Laih anŭn tơdah gih rơkâo hơgĕt hơgĕt hăng Kâo amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi kơ gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt mơ̆n mông anai hrơi anai, ơi hiăp ơi Yôhan ñu čih glaĭ bruă Yêsu Khua, yua kơ Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Mă bruă Ama Adai, hmâo mơ̆n sa čô anăn Philip, ñu lơ̆m mă bruă juăt tui Yêsu Khua, kiăng kơ pơƀuh brơi Ama Adai. Yua anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ kơ Philip: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Anŭn yơh jing Yêsu Khua ñu laĭ lui hlâo ƀơi. Yua kơ bruă Yêsu Khua ñu Ama jing sa. Anŭn yơh Philip kiăng pơƀuh brơi, samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, mơ̆ gih ƀu hluh ôh, ơ Philip. Anŭn yơh jing Yêsu Khua ñu ngă brơi. Ngă brơi kơ ñu, kiăng kơ ñu thâo jơlan. Laih dơ̆ng djŏp bruă ta rơkâo mơ̆ng Ama, kơnang ƀơi Ană ñu amra ngă brơi. Yêsu Khua ƀuăn brơi laih, yua kơ hơdôm bruă ñu ngă ƀu djơ̆ mơ̆ng kơnơ̆ng mơ̆ng ñu pô ôh, mơ̆ng Khua Yang Adai pơrơđah brơi, mơ̆ng Khua Adai pô ngă brơi kơ ñu ngă. Anŭn yơh ñu laĭ hlơi ƀing pô đaŏ gưt kơ Kâo, hơdôm bruă Kâo ngă ñu amra ngă mơ̆n, hăng ñu amra ngă hơdôm bruă Kâo ngă prŏng prin hloh anŭn dơ̆ng. Anŭn yơh jing bruă Yêsu Khua ñu pơtô brơi, pơtô brơi kơ bruă hlơi đaŏ gưt kơ ñu amra ngă hơdôm bruă kiăng kơ ư-ang mơ̆ng Ama, mơ̆ng Ană. Anŭn yơh bruă anai jing bruă Khua Yang Yêsu ñu pơtô brơi kơ ană mơnuih ta thâo jơlan Khua Yang Adai, thâo Yêsu Khua, thâo Ama Adai, đah mơ̆ djŏp bruă ta rơkâo hrup hăng Yêsu Khua, ñu hăng Ama jing hĭ, ƀuh ñu lĕ ƀuh Ama. Kiăng ta thâo mơ̆n, ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta thâo krăn Yêsu Khua hmâo dŏ tŏm ƀing ta. Kiăng ta thâo gưt bruă ta rơkâo, hmâo Khua ngă brơi ƀăng bruă ta rơkâo. Djơ̆ pran jơlan Khua Yang, ñu amra pơdjơ̆ brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai Yêsu Khua. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng.